Pi berpilapun imo kejeng smutenan ban kersyani ke parti de ke PI miskol hu new number kendai ndre pra nyau kendai ndre pra nyau de long ba filat pon emba kendian ngaku aban batai syai pangkat thong ke kami Meghalaya TMC party ke temu ban rash ke jela jungi balai mes hoi ba long ngakoli pite nang nina Meghalaya TMC office mo ban ai kuble ye pi berpilapun I ke jeng smutenan ban kersyani ke parti de ke PI miskol hu new number kendai ndre pra nyau kendai ndre pra nyau de long ba filat pon emba kendian ngaku aban batai syai pangkat thong ke kami Meghalaya TMC party ke temu ban rash ke jela jungi hoi mes ta te kumba piu imo kini ki jingduna kani ke jela jungi telong kani ke Meghalaya TMC mo kadani ke thong banwan rai ke jingkala aga baye dei baka puli puthi ki jaka ajing sumar ro pher tani ki lenti sengkien rukum jo khamtam ha ke baye dei ki jaka nong kendong ha ke baka ni kala kimpat biang telong kani ke Meghalaya TMC mo kani le baniara ha ke baye dei kita te piru pila bani shimentalang ha ke banwan rai ke jingkala aga ni ke jela de ke bapirung dukha de kani ke Meghalaya TMC party telong de pikwa mo balong dekat akan di Meghalaya TMC party ni dondam khniat ki jingchep shipang jong pi kata kalong ke kerteng ke jaka sa ba kiwi de khnang bingin la ban pha ki ni ki jingai sngobha na kaliang ke Meghalaya TMC party telong ba pikwa ne mo balong dekat akan di Meghalaya TMC party ngan yo ban pen register ye pi ning ba ka di ka call kamut hoi ba kamut kata kajing mentoy na ka TMC ka kajing mentoy ka ba pipin ai kathong jong ka TMC ban ai jing mentoy ko paj ba hoi ken kalong pit mo kalong ban rai ka jingkla ka di ka jela jungi ken kalong kum ki puli puthi kini ki jaka ai jing sumar ba pher ki lenti sengkien ru mo khamtam long khamtam ha ka bai di ki jaka nong kendong ken mo ha ka ba ka ni ka la kimpat biang ken telong kani ka Meghalaya TMC kani le banera ha ka bai di kita ken tikani ka Meghalaya TMC party mo ka don ha ka jing thmu banwan ra khamtam karoi ka par khamtam ka pit ha mo te kini ki kishnong ki thau ken jokani ka jella ka jungi ken mo badan ka me karoi ka par ken te ba pikwa ne mo ngi kwa madam ya kata nri tang ba ni mo kren yang kalenti ka singkien nri ngarong ada ina po nang kendong nri ngi I bakala biang te saka pat de kata ka tang ka lokal issue ko tang sida hoi telong pet mo ba long kum ni long focus ba ken to ikini ki jing ki ba fi ki shem kini hashnong hathau sho ken to kani ka TMC long ka banim kong ka kong santam kalong banwan ra karoi ka parsha kini ki jing duna mo ki ba ki shem ha kashnong ka thau banwan ra sho ka jing biang sho ki shnong ka thau ken nama ka nget ban pen kiu shwai ki shnong ka thau ken to jongka jella ka jungi ken telong ba pikwa so madam ya kata nri tang ba ka hoi kumba ngan syukli pi menta mano ba leadership jong kata ka Trenumur Kongres namstu mano ba di leadership jong ka Trenumur Kongres te uni pedma mukul sangma udi opposition leader kan jong kani ka Meghalaya uban yeng mo ban yele na kani ka Meghalaya TMC party kan te kamut lada kalong ngumta lada umukul sangma unlong kum leader jong ka Trenumur Kongres atu ka jingkeli menta ka ka bajai hiki ar hajar khatsan manu ba wan ra ya katuka wilit administration bill ban od kerteng yi grong basno manu ba wan ra ban od kerteng ru wat iki MDC ki badai ki bala penbaik ka election kom da state election commission ban support upaj ba telong pi dan ni kita ki jing ngim dei bang idon ki jing nri upaj ba ka jela udon ya ka jing pachene ngan batanya pi menta manu basna ya ka factory ban penhe ikirkhar to belam ya atau itu mukul sama tekan fair ayu ka Kongres party ka mukul sama kan fair ayu telong ba ka isi ka plan jong mukul mensua balai ki association jong kirkhar kila kuah ban fit jaka hapok Meghalaya kila kuah ban krip ban don nak jaka kaputa hapok Meghalaya henrei namar kadau bakim ai NOC kasnong kim ai NOC usim henrei umukul wanra da ka ai ban ot kerteng urang ba snong
Pak Hadin bala ada order korteng rong ba sinong kitu kir khar sila bantit daka bantit puta apa sulong ban hakajuk apor ki yo permission ban khap yu khar apa sulong apa kala makalaya kai kastan do ke TMC kai menta piwa ban wan rakyat tak isu khamar pai ba Telong ba pet mo ngala ban chithoi kita ki complain ke basidan mo telong pikwa ne em ngahap ben register ya pimo akan di Meghalaya TMC party kan telong fitre ne ba kumno dengan chithoi ki complain ke basidan mo kajing tre ngatre nresi kalong kemne madam mo ini ki AKA kalong betang ban supen bi yu paj ba nre ban pen bi yu paj ba yang uluk ulak obasa cepok nang kendong nrei teng ka ketien ka jingkren nakastan jong ka ideologi jong ka parti dilong kisah nyamtra nrei kat bagi kam pede kala long kum babam nak melu apil ribais yang ya kating ladala ban pen sukses ya ka ege jeng angut jong paj ba nrei mentah hakasau ka siang hak jingdan kan jong pi ban ye ya support piwan supaj ba ban konben yu paj ba kani ka pamla man long telong de pisngo kumno ba pikwa ne kumno ne ba nama kani kalong tang man pen register ya pite kani ka call mo kalong man pen register ban pelong dekat akan ni ka Meghalaya TMC party telong kumbanga ong mo dang register ya pi asal pempo kita ki complain ki AKA ki ba pisngo kan pi ban komplain kam dan kam ba pi pen komplain ni lada komplain na kapor sa kapor bat nginem kwaru ban ya trikam ya kum kitu ki polisi ki baladap lada day mukul sangma nri lada kalisi la ban day do wi leader kamot ngila ban support kat kum ka ideologi la ne ka stand jong ki henry menta ka support ka jingle jong u day ma u bawan rai ki ain kum si menta la da ngi yak kat kum ka gendon ak ba u yak mukul ngingi day trajaka ngadon kamau ngadon usiap hapok ka kendau jonga nri nya hap don kamte ban si manosi na polisi la ne po sibil manu bawan rai ka ain hatum day mukul jonga tang bangi hapok nong kendong idon bok namar bati nong kendong pun nong komplain kai ka stand bakum gani ong yung mukul sang mato ka komplain ong ba nakaliang pad ba ya pi ba mukul bye bye syong ba ho telong long ba pim kwa da ba long ban long dekat akan ni ka Meghalaya TMC party ngate kong tangkata ngalakut nganam kwa bani keren bun ksin ban long dekat ba TMC ngam kwa andre dalong dekat ba pi ngatre to kata ba kubli shibo ni ka por jong pita te ma to ya piro kumjo ta